Belajar ilmu kebatinan aja ya. Maksudnya Madam Tessa juga bisa gitu ngajar ilmu kebatinan? Saya justru baru belajar ilmu kebatinan. Maksudnya? Saya baru ngebatin, Pok. Belajar atau ngajarin keluarga Empok. Aduh, otaknya pada second. Sering ngehang. Lebih baik ganti otak dulu ya, baru panggil saya lagi. Terima kasih. Dadah, bye-bye. Nggak jadi kuntilanak. Justin! Kuntilanak ya, kuntilanak sih boleh juga. Tapi di Putri Salju nggak ada kuntilanak dong, ya kan? Ah, kalian berdua jadi kurcaci, cocok kan? Ya, oke. Kalian pindah. Coba kamu berdiri sini, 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 deketan. Sekarang adegannya adalah Ibu Tiri mengusir Putri Salju dari istana. Ya, marah-marah ya. Oke, action! Ayo, marah-marah sama nyonya. Ya iya dong, anggap ini anak kamu ya. Tapi anak kamu yang kamu benci sekali dan mau diusir dari istana. Oke, siap? Kamera rolling, action! Dasar kamu Putri Salju bongsai. Bulat kayak bola begal kejebur minyak tanah. Hidup lagi. Hah, tak sudi aku memelihara anak seperti kamu. Keluar kamu dari istana, keluar. Tampar dong, tampar. Tampar nih. Tampar dong kan benci, benci ya kan? Tampar. Iya, tampar, tampar. Abis dulu jambak, abis dulu injek-injek, sepuas lu. Beneran nya. Kesempatannya kalau gitu nya. Kesempatan. Ayo, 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 berani lo, berani. Hah? Ini. Beli apa ya? Ntar kalau TTM Ayah Simone datang, kita berdua ini apaan nih? Hah? Yang bener aja lu. Emang apaan sih? Buat jas hujan. Ya buat nakut-nakutin lah. Terus kan kita ngapain? Kan Ayah tadi udah bilang kalau berdua pakai nih mukena. Udah itu takut-takutin tuh si Mona. Waktu dia teriak, Ayah bakal datang. Dia tuh ngejotos bibir lo gue. Iya, sampai jontos. Hah? Gila lo, cuman dibayar pakai permen cicak aja. Ayo kita jalan. Apa sih deh? Coba aja. Ah, cuma pura-pura doang. Aduh, mana sakit lagi. Babe masih sakit ya? Kagak, Ning. Lo nggak ngeliat Babe udah nyanyi nih. Kalau gitu bisa ajarin per matematika Nining dong. Pernya gampang kok, Be. Lah kalau gampang lo kerjain aja sendiri, kenapa? Nah, Nining bingung. Guru Nining tuh pelupa banget. Kayaknya dia pikun deh, Be. Gimana? Emangnya guru Nining nenek-nenek apa? Kemarin ibu guru bilang 3 tambah 2 sama dengan 5. Tapi tadi dia bilang 4 tambah 1 juga sama dengan 5. Mana yang benar, Be? Ning, Babe kasih tahu ya, 0 tambah 5 itu 5. Bingung kan lo? Hah, tanya sono sama celengan Bagong. Sekarang adegannya nenek sihir mendatangi Putri Salju. Ya, sebelumnya kurcaci pindah dong ke belakang Putri Salju. Kan nemenin ceritanya. Ya. Oke, Oma, coba latihan. 1, 2, 3, action! Putri Salju, aku bawa apel, mengkudu dan kesemek untukmu. Mana yang mau kau pilih? Tidak. Aku sudah tahu. Kau ingin meracuniku. Dasar nenek jelek, kampret, dodol buluk, kodok bangkok. Putri Salju cabang bojong kenyot, sebelum kau ngatain orang, bercerminlah. Lihatlah dirimu, kau seperti gerobak keong, kumpulan hujan seminggu. Huh. Assalamualaikum. Maaf ya, ayah nyelonong. Tapi ayah mau nanya, belum jam 12 malam kok suara kuntilanak udah ada sih. Maaf ibu-ibu, ayah lagi sakit gigi nih. Jadi suara ibu-ibu berisik di kuping ayah. Kayak toa masjid rusak. Siapa yang suruh Pak RT sakit giginya pas kita lagi latihan acting? Lah siapa yang suruh juga? Empok latihan acting pas ayah lagi sakit gigi. Aduh, Pak RT ini bagaimana sih? Bukannya bangga ya punya warga-warga kreatif kayak kita. Empok Mila, semenjak keluarga Empok pindah kemari, jabatan RT tuh jadi musibah buat ayah. Permisi ya. Selamat datang, mau pesan apa? Saya cuma pesan kedamaian, ketentraman, ketenangan, kesehatan, sama rezeki yang banyak. Aduh. Baiklah, terima kasih. Lah berdua tunggu di sini. Ayah mau jemput jantung hati ayah dulu, Simon. Oke? Oke. Doain aku ya. Zah, kayaknya ada orang mau lewat. Kita takut-takutin yuk. Aduh, sakit banget dah. Oe, oe, iu, iu, cikiber, cikiber, we, we. Keluar kagak lo sebelum gue timpuk nih sama sendal gue. Gue hitung ya. 1, 2, 3. Wah, songong tuh setan. Dari tadi gue udah tahu bahwa lo berdua ada di sini. Mau gue sumpahin lo masuk neraka, hah? Ye, setan kan tinggal di neraka. Ya, lo maksud lo apa? Nakut-nakutin gue, hah? Maksud lo? Jadi gimana, Madam? Besok kita belajar acting lagi, Pan? Pok, saya saranin ya, lebih baik keluarga Empok daripada belajar ilmu acting, mendingan belajar ilmu kebatinan aja ya. Maksudnya Madam Tessa juga bisa gitu ngajar ilmu kebatinan? Saya justru baru belajar ilmu kebatinan. Maksudnya? Saya baru ngebatin, Pok. Belajar atau ngajarin keluarga Empok. Aduh, otaknya pada second. Sering ngehang. Lebih baik ganti otak dulu ya, baru panggil saya lagi. Terima kasih. Dadah, bye-bye. Nyah, emangnya ada yang jual otak second? Diam! Puas kan lo ngomelin gue seharian? Hah? Puas! Kongko-kongko dulu nyok, sini. Aduh bang, ini kan serem banget bang tempatnya. Kagak apa-apa, pan ada Bang Sobri. Ih, sok macan ya lo. Udah maghrib nih. Ntar kuntilanaknya pengen ketemu gue. Kuntilanak kan. Jangankan kuntilanak, kuntil emak aja. Ngadepin. Ngomong lagi lu sembarangan. Tabuk setan, menyon. Ayo dong keluar, jangan kelamaan ngumpet. Siapa itu yang manggil ayah? Sal, kabur aja yuk. Sobri yang manggil. Jadi Adin yang manggil ayah. Bang, ayah takut bang. Suaranya aja udah hampir mau deket. Kalau dia beneran muncul bagaimana bang? Kalau dia beneran muncul, abang contoh sih. Abang injek-injek. Abang jadiin tempe punya. Serius lo? Lo diem di sini ya. Ini bagaimana sih? 5 tambah 5 aja kagak ngerti. 5 tambah 5 berapa ye? Dihitung dong, Ning. Nih, yang kanan ada berapa jari Nining? 5. Bagus. Yang kiri? 5. Nah, kalau tangan kanan ditambah tangan kiri jadi berapa? Hah? Jadi 2. 2. Temennya tomat loh. Apaan tuh kok? Beres. Yang sabar dong ngajarin adiknya. Coba. Nih kuenya. Nya aja yang ngajar. 5 tambah 5 aja dia kagak ngerti. Hah, beres nya yang ngajar. Nih ye, di piring ada kue 5. Nyak tambahin lagi 5. Jadi berapa? Hitung. Diambil empok, diambil Mpok Mimin 5. Jadi berapa? Lah, Neng, kenapa?